Jah, lugupeetud Riigikogu esimees, lugupeetud Kaja Kallas, kolleegid. Eelmise arupärimise käsitlemisel ma kahjuks ei saanud saali tulla, aga ma ütleksin nii palju selle Haapsalu Rohuküla raute kohta, et mitte ilma asjata roomlased ei hakanud esimese asjana uutes provintsides rajama teid. See on strateegiline, see on majanduslik, see on humanitaar, sotsiaalselt üli oluline, et riik oleks ühendatud nii, et see maksimaalselt hästi toimib. Ja seetõttu on äärmiselt kahetsusväärne, et Eesti Vabariigi valitsus praegune käitub Eestis nagu mingisugune, ma ei oska isegi öelda, abitu administratsioonike, kes elab koloniaalajastu pärandist. Põhiosa teedevõrgust on rajatud okkupatsioonivõimude poolt, raudteed on rajatud okkupatsioonivõimude poolt, lennuväljad on rajatud okkupatsioonivõimude poolt ja nii edasi ja nii edasi. Aga praegune Eesti Vabariigi valitsus elab peost suhu ja mitte midagi ei arenda. See puutub ka otseselt sellesse teise arupärimisse. Mul oli olla au väga entusiastlikult medikopterite idee välja töötamise juures. Me pidasime seda ülioluliseks nii regionaalpoliitiliselt elanikkonna meditsiiniteenindamise seisukohast, kui ka Eesti riigi administratiivse haarde ja võimekuse arendamise seisukohast. Mõelge nüüd ise, sellel õnnetul riigikesel, mis elab koloniaalpärandist ja räägib, kuidas ta on sõjas, on kolm kopterit, millest üks on enam-vähem kogu aeg remondis, hoolduses ja üks teeb pidevalt just nimelt neid samu meditsiinilende. On endal tulnud oodata tunde traumapunktis või siis erakorralise meditsiini osakonnas, kuna ainus anestesioloog oli viidud kopteriga Hiiumaale ja tuli oodata, kuni ta sealt tagasi tuleb. See olukord leeveneks oluliselt, kui meil oleks tõepoolest medikopterid, millel on vastav sisse seade. Nad oleks nagu lendavad kiirabi autod. Aga ei, pole teil tarvis midagi. Ajage läbi sellega, mis on. Ei ole tarvis seda, et meil oleks ka vastav infrastruktuur välja arendatud, mis oleks ka puht kaitseotstarbeline, mis läheks laiapindse riigikaitse arengusse, laiapindsesse riigikaitsesse funktsioneeriva elementina. Sest mõte ei olnud ju mitte ainult kolme kopteri ostmises või kahe kopteri ostmiseks või nüüd on nad kõik maha tõmmatud. Vaid mõte oli ka selles, et me arendaksime välja vastava kopteri teenindamise, maandumise ja hoidmise infrastruktuuri. Lõuna-Eestis, saartel, no Saaremaal juba põhimõtteliselt midagi on olemas, isegi tankimisvõimalus on seal olemas, ja ka Kirde-Eestis. See infrastruktuur oleks meie laiapindse riigikaitse üks osa. Muide, need samad medikopterid oleks ka sõjas oleva Eesti sõdurite elupäästmise, operatiivse elupäästmise üks väga oluline element. Ei, pole teil tarvis midagi. Pole teil tarvis õhutõrjet. Putin ootab, ärge muretsege. Putin ootab kas või 10 aastat, kuni me midagi muretseme. Palun lisaaega. Palun, 3 minutit. Ja täpselt sama. Tädi Maali oodaku. Ega ta ära ju ei oota, kuni ükskord tulevad medikopterid, mis võivad lennata ligemal olevast vastavast baasist temani veerand tunniga. Pole tal tarvis midagi. Ja sama puutub ka sellesse Tallinna haiglasse.
Ma ei saa öelda, et ma olen selle mammuthaigla kirglik ja tuline pooldaja. Aga ma saan öelda seda, et kui ma vaatan seda haigla võrku, mis meil on, siis kui mitu haiglat on juurde ehitatud 30 aasta jooksul Eesti Vabariigis? Kui mitu nõukogude ajal alustatud projekti haigla hoonete ja kõige muu lõpetamiseni on jõutud 30 aasta jooksul Eesti Vabariigis? Ühel käel jääb sõrmi üle, et neid asju kokku lugeda. Vot niisugune on see paremini hoitud Eesti. Ei ole paremini hoitud Eesti. Elate peost suhu midagi arendamata ja loete kopikaid, sandi kopikaid, mis kogu aeg kaotavad väärtust. Sel ajal, kui oli võimalik võtta raha, pakuti, intressi polnud ja see raha oli ilmselge ju, et inflatsioon tuleb vältimatult pärast 10-12 aastat meeletut rahatrükki. Seda ei ole võimalik vältida. Sel ajal räägiti meile lolli juttu, sõna otses mõttes lapsikut juttu, sellest, kuidas võlg on võõra oma ja me ei ela oma lapselaste arvelt ja kõike muud, niisugust, no, totaalselt rumalat juttu. Seda juttu saavad rääkida inimesed, kellel ei ole reaalsusega kokku puudet, kes ei ole elu jooksul tegelikult reaalselt tööd teinud, kes on olnud mingid broilerid. Nüüd on see aeg läbi. Nüüd ei ole võimalik võtta enam ka riigikaitse jaoks raha ja pole isegi midagi osta, sellepärast, et kõik on läinud kalliks ja kõik hoiavad küüned enda poole. Paar päeva tagasi lugesin mingi kõrgema Saksa sõjaväelase seisukohta, kes ütleb, et Saksamaa ei saa enam Ukrainale anda midagi ilma, et ta kahjustaks oma enda kaitsevõimet. Aga poliitikud loomulikult arvavad, et ikka saab. Et ega Saksamaale ei tule ju keegi kallale. Aga see on näide sellest, kuidas kõik head asjad on maha magatud. Head ajad, kui oli võimalik raha saada ja see raha kohe millekski konverteerida, mis on käega katsutav, püsiv ja jääb ka meie lastele ja lastelastele. Selle ajal seda ei tehtud. Ja nüüd ongi niimoodi, et lendame nende samade vanade kopteritega, mis tuleb varsti maha kanda, nii nagu need Robinsonid, mis olid kaitseväel. Ja remondime ja remondime neid vanu veneaegseid haiglaid, polikliinikuid ja kõike muud. Selle asemel, et teha arengus hüpet, pole teil tarvis midagi. Aitäh!